Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mneneri wa chipani cha United Transformation Movement UTM Felix Njalawa ati kusapezeka kwa mlangizi wa mtsogoleri wa chipanichi Patricia Galiati dzulo ku BICC komwe adalitso kabambe amapereka kalata zawo ku bungwe la MEC sikuti pali chotsamwitsa chilichonse chochokera ku chipani chimene chinawapangitsa kusapezeka kwawo. Anjalawa ati Galiati sanapezeke chifukwa amamalizitsa kalata zawo ku bungwe lomweli la MEC zowayenereza kuyima nawo pa mpando wauphungu wa nyumba ya malamulo zomwe ati zonse zinayikidwa tsiku limodzi kotero kunali kuwavuta Galiati kupezeka. Koma katswiri pandale alati Mmatenje ati kusapezeka kwa Galiati pa tsikuli kwaperekabe chithunzithunzi cholakwika kwa otsatira chipanichi kutengera kuti Galiati ndi mmodzi mwa akuluakulu komanso odziwika bwino ku chipanichi. Iwo ati chipani cha UTM chachita bwino kusankha Matthews Mtumbuka ngati wachiwiri kwa akabambe potengera kuti Mtumbuka amachokera ku chigawo chakumpoto zomwe ati zili ndi kuthekera kokopa anthu ku chigawochi. Pa za 50+1 Mmatenje ati chipani cha UTM chilimbikire kukopa anthu kuti chidzakwanitse kupeza 50+1 ngakhale ati sizophweka kutero kutsatira UTM sinapange mgwirizano ndi chipani chilichonse. Dzulo akabambe anenetsa kuti chipani cha UTM chipambana ngakhale sichinapange mgwirizano ndi chipani chilichonse pomwe ati munthu samapita ku nkhondo ndi mtima wogonja koma kukapambana. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.